Виктор Савинлӧн чужӧмсянь 135 во тыриг кежлӧ драма театрын петкӧдласны «Дорога к гимну» спектакль. Петкӧдчӧм кежлӧ дасьтысигӧн видлалісны Савинлысь биография да олан туйсӧ. Босьтісны сылысь кывбур да шыладсӧ. Ворсны да сьывны найӧс кутас «Тагъясур» ансамбль. Премьера лоас декабрь 10-ӧд лунӧ. Мы долго думали, каким образом нам... Ми дыр мӧвпалім, кыдзи петкӧдлыны сылысь челядьдырсӧ, чужан сиктсӧ. Шуим пыртны сідз шусяна анимация. Серпасъяс отсӧгӧн кутам зільны петкӧдлыны Савинлысь олан туйсӧ. Аски нин драма театрлӧн сценаын пансясны республикаса нимйӧза артист да «Тагъясур» ансамбльӧн веськӧдлысь Александр Кузнецовлӧн юбилей. Сійӧ артисталӧ 30 во, 10-сӧ драма театрын. Александр Кузнецов ворсас медшӧр роль «Кадриль» петкӧдчӧмын. Этот спектакль у нас идет в малом зале. Та спектакльсӧ ворсам ичӧт залас, но та пӧрйӧ шуим петавны ыджыдас. Ӧд вывті уна йӧз кӧсйӧны сійӧс видзӧдны. А декабрь 22-ӧд лунӧ театрын котыртасны Юралысьлысь выльвося коз. Та дырйи петкӧдласны «По щучьему велению» спектакль. Некымын во сайын сійӧс ворслісны нин, и со шуисны нӧшта ӧтчыдысь петкӧдлыны.